Kardom KAT News kelang arat do-an aphan neli men Hundor Sing Kro. Nangtum kadokave aphanta ning arong ni kangsam kardom pajirlo. Pini neli nangtum aphan kevanpi abirta ke lapuson helo, kedamtang HSLC mate CAB asatlang along Niyang Karbi Anglong pen anumber ke-ongnei kelong, Niyang Karbi Anglong exam center angbong pen dak exam kipi angbong anumber ke-ongnei, alangli Aldina Timungpi, alangli hem si pini neli vanglo. Lasi alangli pen ethe hini kachihut kachipuji aphansi non chesik tangte dangtanglo lapen neli ingno si dolo. Alangli helo Aldina Timungpi. Lasi aphrangsi KAT News ahin pen nangliphan kardom pajirlo. Kardom. Kardom. Bongso Aldina, nangliphan neli karjuji alamthe ke lapu helo. Kechengsi nangli labangso Niyang Karbi Anglong pen kemenei mate marks ke-ongnei lapuson anong-e kachepalongdun, komat ajoine pensi lapuson anumber kelonglo? Lake teacher atum lo, latum nangkethan chepaduk pensi ne la-an longlo lapen nepei nepo atum nangchepadukpi latum nephan nekethan nekeparidun, lahai pensi ne ta bor-ilo anke la-an chepa-undunlo. Bangso kachepa-undunji aphan nangli arnivang kosonsi kaporhi? Kaporhi ke neke la apor kedo ahut ahut lasonsi porhidundun, athema hem kam acherap un nangkok mati di. Amat pai ke la free time ahutsi aporhi, he la apor elong aling lo porhi. Arnisi pen average lakha dam-et pulote ghonta ko-an bak doji arnisi pen study nang? Ghonta kethom phli. Ghonta kethom phli di. Ladak nangli lapuson mesen a-result kelongji aphan nanglipei nanglipo atum kosonsi nangliphan nangkacherapdun? Aphrangsi nepo ke la lam nangthan-o lapen mane ne kethek kere atum atomo pen ta nangpajirmi dam-o. Pen hatum son charli nangji pu lason thakthak si nepei ta nangthan-o lapen kaita ining nangrungdunver. Oi, oi, oi. Anpar ke lason lam keme ne thanver, anpar lahai pensi ne ta kabor-i-i lo. Anke charli ponbomlo. Bangso asatlang mesen pen ke-undunji aphan pura nangli school hem kacharli anchot lapu ma, mate kaprek ako anu kaprek teacher along tuition lapen ason ke-en ta do ma? Lason abang ke ave athema, la poisa abang kelong komje. Amat tuition ma en thekthedetlo. Choro piklo, bang kaprek kaprek a-osomar atum ke lapuson methang result kemesenji aphan lapen api apo atum school ahem along charli pen apar ta tuition ke-en pensi kachepapass mesen a-result chepalong aphan, non abang ke nangli abang ke lapuson tuition en-e pinlo ke di. Tangte non ako dunthu nangphan nangkarjuji abang ke lapuson helo, nangli non lapu-an kacharli pen ason kachepalonglo, lasi akaprek a-student atum aphan koson ave kacharli pensi lason a-number chepalongji pu kopine abidi prekjak lapuson do ma? Abidi ke lahelo, methang methang chematha rep nangpo, la ipei ipo iphan achepadukpi akesung, sar atum chepaduk lapen la methang akhei aphan akesung itum chelangsi methang bor-i nangji lapen bang akhei atum ko-an an kethek lason itum ta competition dun nangji. Lapen itum underestimation lason api ke avedet nangji, kaita bor-i ver nangji. Pula. Nangli ahin pen nangkai along kaprek kaprek amonit atomo ta apei apo atum nangthan-olo. Komat atomo karjulongsi nangphan inspire neilo, la komat alam si ning dok neilo? Lapen ajok nangli an kacharli kachepaduk-i lapuson do ma? Doctor APJ Abdul Kalam. Pare Albert Einstein. Anke Isaac Newton. Latum alam pen latum aphan kening dokkhak lapu ya lo di. Ladak itum India along, Karbi Anglong along ba Hamren along, lason along sitame, komane along ne lasonsi ka-follow dunji pu lason amonit ketheklong do ma? Karbi Anglong pen ne Sir J I Kathar aphan admire pik, la khei aphan ta chinghon pik lapen la lo charli ahin ta la thek-u. Amat ne lahan admire-u. Tangte non nangli konat si non lo kacharlidunji aphan higher secondary angdeng class konat abangsi kedunji aphan nangtum hem pen kachesiklo? Hojai hala Super 40 along. Tangte nangli la class 12 undetlo pulote lapen akangtui angdeng along nangli kachesik kachedang lapen hem apei apo atum pen kachingvai ke kopisi kacharliji aphan kachesik non ako ke? Doctor si porhe nangji pusi pulo. Amat lasi la 12 pass te NEET exam pidunpo. Unlote doctor. Okay. Doctor si charliji aphan bor-i pa hadi. Tangte nangliphrang, nangli kachechardam kosonlo, nangli la kemang ason plengji aphan kachesik kachedang ateng pulote nangli mesen pen a-result kachepaklangji aphan ning kachethe koson? Ning chethe do. Neli unvekji athema nepei nepo ta nephan nang support dun. Pen arnam ahirjume ta do lapen don rap ahirjume ta do. Choro piklo nangliphan la kadokave alamthe nangkachepaklangdun apot. Nangli bihek pen ke kodak school lo kedun ke? Bihek ke la kapangchengsi ke ha Langhemphi Holy Trinity alongsi ne charlidun, aphi si ne ladak Don Bosco Higher Secondary Hamren along vangthu. Dak pensi ke HSLC pass unlo. Tangte non itum mangjir pen la kadokave alam chethan tanglo, lasi dak alangli sarbura pen ajok isi hini kachethu chut puji aphansi chesiklo, alangli sarbura alongsi non damthupo. Nangli sopi ke ko-an a-rank si kelong lapen total marks ko-an si kelongdun? Neli sopi labangso kep asatlang along ke-undun total abang ke 600 number 600 do, seta la number 600 angbong pen ke-undun abang ke 544 an, 544 marks an ke longdun la. Lapen Google along kelang, lapen hala master atum nangkethan lapen WhatsApp along nangkepi ke, mate la education ahin a department atum lo bon. Latum nangkethan ke West Karbi Anglong along top 10 holder rank angbong pen neli sopi abang ke rank number 1 alongsi dolo. Rank number 1 si dolo. Lapen a subject abang ke asitin a subject ta letter abang along thailo lapen distinction si longdunlo. Lapen a percentage lo langdamji pulote 90.67%. Nangli sopi Aldina Timungpi pini West Karbi Anglong angkangpi pen a number ke-ongnei lapuson aman ameng apeng chelonglo. Lasi laso a-result longlok pen nangli ning kamatha kosonlo? Aphrangsi Arnam aphan kero pi parpiklo. Arnam pen pete la kadokave klem thekthe. Apotsi Arnam aphan kero pidet pen Arnam ahirjumelo pusi chelakha damsi neli mathathe je neli sopi lapu-an Karbi akhei aphan mate la nelitum apo apei aphan lapu-an mane nangvanpiji pu ke mathathe. Setame isi Arnam ahirjumelo lapuson. Apotsi lapuson ke-undun, kelongdun apot ning arongpik lapen ning kangsam ta dolo lapen isi ahirjumelo pusi chelakha damlo. Tangte nangli sopi pen ajok pini lapuson anong me nangtum aphan vanpilo, lasi alangli a-ot adur lapen kaporhi lapen aning angthin kacharlidun lapu tuk kave aphuthak nangli kosonlo bihek pen kachetheklong bangso oso aphan? La bihek pen atomo asapso than nangji pulo tangte, nelitum aphrang kedo ke ha Umpu, dak Hamren pen kilometer 22 bak dolang, hadak camp si do apot he yo. Ehem eret anta ave, tora uduk apot camp si do. Amat hadak Umpu Government School along KG1 KG2 pidunlo, ambat la class 1 pen abang ke ha Langhemphi, Holy Trinity, Don Bosco kangpumi do, haladak si hostel bidunlo. A-ik pen tema yo. Hostel bidunlo haladak, class 1 pensi bidun. Amatsi hadak class 1 pen ha class 2 ningkan 2 an hadak Langhemphi pidunlo. Aphi an abang ke nelitum ta haladak hostel kebi un-elo. Apotsi Hamren le dim tar chiri dun nang asapso along le seta amat Hamren school le pepi dun nang pu amatsi dak Hamren Ambinong ahavar Don Bosco pen kilometer isi ra beng bak dolang jo, amat dak Ambinong ward number 5 lo jo. Ladak longle ma asapso lo amat ladaksi school papidun la 2016 pen ma yang hona pidun class 3 pen la amat dak Don Bosco. Hamren Don Bosco alongsi admission enpilo amatsi ladak class 3 pen pidunlo. Anke la class 3 nangdun pen dak abang ke apai apo akengri lo apot lone pine kai lo kethek abang te improve olo. Amatsi class 3 pen abang kaporhe nang improve chet chet apotsi first rank lapuson first division a rank ta first dambomlo. Amatsi penang an la Don Bosco master atum ta neli sopi aphan lake lo thek unji talented o pu nangkeroro dodo seta neli halaso lapu-an chinidunde athema neli le lo than longle det. Dak hem ta neli sopi aphan neli lo thandun apor ta ave kachongdar arleng hem nangleder o tema jo. Amatsi master atum penang an nangthan pacharli pakatu pulo, amatsi neli ta penang an idea longdunlo, amatsi neli sopi class 3 pen Don Bosco Hamren pepidunlo. Anke class 7 aningkan alom alam pen ke question answer ta la chetokte amat amethang aning kere pensi kitap porhe o. Amatsi la mathematics pute penang an practice seta la kaprek kaprek subject abang pute question answer lapu-an tok varat api ave la kitap amatsi porhe o. Amatsi non class 3 pen porhelo, non class 10 pining an ke result pilo dak Don Bosco pen. Amatsi la chuning isi lo bo ho class 9 aningkan ho nangpulo, po nephan ke nangpacharli pame tu ho, ne ke ne charli pameji pusi aning ha. Amatsi oi charli pame no, kopima nang kopilo nang nangkai aphan kamatha ke, kopilo nang ambition nang aim nang akemang kopilo pu amatsi ne akemang ke la IIT ason charlidunpo, kopine la space angsong ahin ka study aphan, ka research aphansi ning ha pu. Lasi neli abang halaso ahut torapik amat emahang ikui lo setame neli sopi angno abang ke ya te puai hede la mathari arnam tovar nangthegi. Charli no pu aning pethedunbomlo. Amatsi aning pethedunbom pethedunbomlo neli la nelitum akai lamu ta chethanlo. Netum atimung akhandan ha rong atok si do. Torapik school mesen mesen dun longle. Nesi porhe o nangjilo setame nang porhe arleng nangkelangdun arleng avedet pen ajok porhe thekthedetlo. Apotsi non nangtum ke nang-ok chepesung nangji, nangduk chinghoi nangji, ning chepaningding nangji, itum dak Hamren kedo, itum Timung akhandan mate Karbi akhei atum, lo kethek atum dolo setame ong-e pinlang, a percentage ateng langdamlo tangte apot nang Don Bosco School aphan ta anong jume vanpi nangji, lapen dak Ambinong ahavar arong asor aphan ta nong jume vanpi nangji, lapen netum Timung ahamphang aphan ta isi atovar kangpu akam klem nangji, lapen padusi ke Karbi akhei aphan, Karbi arat atum aphan isi atovar keme kevanpi aphan nang bor-i nangji pu pen la khei aphuthak, don rap aphuthak la neli sopi aphan penang an alam thanlo, penang an, lapen adunthu abang ke la neli sopi aphan isi encouragement di ho. Aning apethe, kosonsi la thedung thedung scholarship atum, scientist atum, kosonsi latum ka-achieve akai lason latum kosonsi ke-un, kosonsi latum ka-success aphuthak thanlo. Lasi la Albert Einstein la kosonsi alangli la scientist thepo keman di ho. La scientist atum thedung thedung atomo, Sir Isaac Newton atomo, lahai porhe pi than, lapen non present la Doctor Abdul Kalam. Hala YouTube along ta papelang o, osomar aphan kosonsi la Doctor Abdul Kalam kethan than, lapen la kosonsi la Doctor Abdul Kalam kosonsi rat atum aphan kethan, lahai hai a knowledge agyan ridun olo, lapen son dak thak pirthe adang la thedung thedung monit keman atum. Akeduk akesung atomo pen monit keplang alam, Abraham Lincoln atomo pen danglok, lapuson atomo thanpik, Thanpik pen ajoksi neli sopi abang lahai neli kethan agyan an nangdengdun pakka. Nangdengdun pakka amat la chibi pakka amat kaporhe abang aning chepaningding-o. Lasi ene neli sopi aphan kero alam ta lilo, jat ta lilo, la school pen nanglerok atangte hem akam nangcherapdun-o, athema asarpi nulet tema jo amat hem akam nangcherapdun-o, hem akam nangcherapdunpo la akam adaklo pulote la ene do pangtar te lo kachelang. Lasi lo chelang abang ke timetable kave ahut pen karne si khonta 4, 5. Mata aning ave ha baji 11, 2 an. Mata ahut pen baji 1 an jo chelang la. Akaprek api apo atum aphan nangli ahin pen osomar aphan kachethan kachepare aphuthak thihek pen nangli akaprek api apo atum aphan kethan kangtung alamthe do ma? O, non malom abang ke la mobile phone nangkeklang pen ajok osomar atum. Ili dak Karbi angbong si dopo, Karbi osomar atum aphan a-order adur kethekdun long ateng ke school dunpo, la mobile phone aplang kethe, PUBG, Free Fire keber an dokhang jangpo. Mobile phone an along game pathurongpo, kitab lo kacharli ahin abang ke paphi hup. Ake-un ave penpen. Amatsi api apo atum aphan choningri ke la osomar atum kaporhe angkor ahut mobile phone aplang kethe abang ke pipedet si keme athema atarlok an la mobile phone alongsi dokokpo. Lo kacharli kitab along abang do-o-edet titi nombor isi. Amatsi la api apo atum abang la osomar atum aphan ka-control dunji ke mobile phone ke-ot ta. Ke-ot nangji apor do, ke-ot-e nangji apor do ma labangso abang chelangdun nangji nombor isi. Nombor hini abang ke along tin amat ke school ador keso ke mesen toidun thekthe setame osomar atum aphan ingchek chedet pen aning papethe, aning papedukjin. Kedamtang akeduk kesung alam osomar atum aphan papadok pen, than pen, encouragement mate aning papethedunpik nangji. Discouragement mate aning keduk, aning kapedondun alam ningjejedet nangji. Osomar atum aning chotengdundedet nangji, kapadok pen, kachiningri pen nangji. Nombor kethom abang ke latum akai akemang kopilo. Di doctor seta, engineer seta, professor seta, latum aphan aho or alir acham pidun nangji. Ili pudam example an damlo nang, ili han elo pulo tangte aho or pipe pen pu edam loklo pulote laso han me-o-edetji. Aho or pidun langdungdun bom akrap thonlo tangte bonghom tame thoithe tame mesen pen ili chuliklo. Lason akthaksi osomar aphan school toidunlo pulote aho or pidun nangji api apo atum. To, nangliphan choro parpiklo, lasi Karbi Anglong arat kapen kaprek kaprek api apo atum ta alangli son dak thak charlidunpo lapen alangtum ta methang methang asomar aphan kachelana kachelahon lapen kaprek adon kaprek sita lapuson dak thak aningkan kaprek ke mesen ariol kepeklang angthek lapen mesen Karbi Anglong aphan anong jume kevan abang do-opo pu ning kethe pensi pini chihut chephulap theke parpiklo, kardom.